Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide munde 29 augustus 2022. Ke Gado opo du wan sani taki fu wini a tori fu yu. Ke Gado opo du wan sani taki fu wini a tori fu yu. Psalm singi 74, vers 22. A leri wortu: Gado ben feni en bun fu meki wi kon sabi a kibri tori fu san na e wani. Disi e akruderi nanga san a ben prakseri fu du ini Kristus te a ten lepi. Gado o tyari ala sani di de na hemel nanga grontapu kon makandra ondro wan enkri edeman, dati na Kristus. Ete wan tron. Gado ben feni en bun fu meki wi kon sabi a kibri tori fu san na en wani. Disi e akruderi nanga san a ben prakseri fu du ini Kristus te a ten lepi. Gado o tyari ala sani di de na hemel nanga grontapu kon makandra ondro wan enkri edeman, dati na Kristus. Efesie 1, vers 9 go miti 10. A singi: Un brada, sisa, opo dan un ati èn un sten fu prijse wi bun helpiman èn gi en bigi nen. A du wi furu bun fu tru, soleki wi kan si, ma moro furu a de du di kibri now gi wi. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa. Blesi.